Le joli mot du jour. Aujourd'hui, hippopotomonstro-esquipédalophobie. Désolé, chers auditeurs, aujourd'hui c'est du lourd. On nous a tous appris que le mot anticonstitutionnellement était le plus long de la langue française. Eh bien, détrompez-vous. J'ai l'insigne honneur et le plaisir salace de faire mentir les linguistes les plus chevronnés. Avec 36 lettres contre 25, mon hippopotomonstro-esquipédaliophobie bat tous les records par chaos technique. Et qui plus est, accrochez-vous pour le prononcer. Je m'en arrache mes rares cheveux à m'y exercer depuis 3 mois et demi. J'y ai passé toutes mes vacances. Et plus encore pour en comprendre la signification. Quoique, entendez bien le suffixe phobie. Vous avez compris, nous sommes ici en présence d'une peur. Mais laquelle ? Tiens, si nous profitions de cet épisode pour nous amuser de quelques noms de peurs plus ou moins connus, voire loufoques. Vous êtes d'accord ? Et si vous ne l'êtes pas, tant pis, c'est parti. On connaît tous l'arachnophobie, la peur des araignées. Mais on connaît moins l'alectorophobie, qui est la peur des poulets. Pas les flics, la vraie volaille de nos poulaillers. On connaît aussi la dentophobie, la peur du dentiste. Il en existe ainsi des centaines, créées sur mesure pour de nouvelles peurs le cas échéant. Par exemple, la nomophobie, la peur d'être séparé de son téléphone, de l'anglais No Mobile Phone Phobia, ou le FOMO, le Fear of Missing Out, qui est la peur de rater quelque chose jugé essentiel, rater une information, une nouveauté, une tendance, une story, etc. Connaissez-vous l'hémétophobie, la peur de vomir? Comme dans le film des nuls, La Cité de la Peur, je suis content et quand je suis content, je vomis et là je suis très content. Et la glossophobie, la peur de parler en public. De ce côté-là, même pas peur. Et la didascaléinophobie, la peur d'aller à l'école, la phobie scolaire, quoi. La coulrophobie, c'est la peur des clowns, chère à Stephen King. La lithophobie avec un H, la peur d'avoir mauvaise haleine. Alors à travers les ondes, ça va, je ne la crains pas. L'ityphalophobie ou médorthophobie, c'est la peur de voir des pénis en érection. C'est curieux ça, certains hommes, adeptes de la pilule bleue, craignent plutôt le contraire. La catagélophobie, la peur du ridicule. Heureusement que je ne l'ai pas, direz-vous, car, selon l'adage, si le ridicule tuait, je serais déjà mort 100 fois. La lilapsophobie, c'est la peur des tornades. En même temps, hormis dans le film Twister, je ne sais pas qui aime ça, les tornades. La mythophobie. Non, ce n'est pas la peur des gens mythos, mais celle des contes et légendes. Et c'est vrai que ça fout les jetons si on y réfléchit, les contes pour enfants. Et que croyez-vous qu'est la nanopabulophobie? Accrochez-vous, c'est la peur des nains de jardin à brouettes. Oui, c'est ça. Ça, c'est véritablement effrayant, surtout ceux qui ont des brouettes. La paraskevidécatriaphobie, c'est la peur du vendredi 13. Et dans le même genre, l'exacosioexecontaexaphobie, eh bien c'est la peur du chiffre 666. Ah, celle-là, je l'adore aussi. La bibliophobie. C'est la peur de manquer de livres à lire. Allez, terminons par la pantophobie, qui est la peur de tout, et la phobophobie, la peur d'avoir peur. Ainsi, la boucle est bouclée. Ah non, pas tout à fait, car je ne partirai pas sans vous expliquer le sens du mot de départ, cette improbable hippopotomonstro-esquipédaliophobie. En réalité, ce mot n'existe pas vraiment. C'est une simple boutade qui désigne la peur des mots longs, d'où celui-ci de 36 lettres, avec les préfixes hippopoto et monstro qui désignent des choses énormes. Il est apparu pour la première fois dans la 5e saison de l'émission britannique Brainiac Science Abuse en 2007, dans la bouche du présentateur John Tickle. Sacré Johnny, va, toujours le mot long pour rire. Allez, cessons d'avoir peur et rendez-vous dans un prochain épisode du Joli mot du jour qui sera dédié cette fois aux curieux vocables qui désignent les collections parfois très particulières. Vous verrez. À très vite, mes mots dans les oreilles.